Tini o chwng khnalainai Saparia bai Ananiani kok. Kaitorno bande khe chini sakmang tama ong, o kokno twiwi chwng tini khnalainai. 5 odhaini 1 ni simi 3 pod. Phiya ba Anania hwnwi borok khoroksa tongo, bini bihik wngkha Saparia. Anania hwnwi borok khoroksa tongo, bini bihik wngkha Saparia. Bo borokni sompoti kisa tongmani phalpaikha. Borokni sompoti tongmanino phalwi paikha Saparia bai Anania. Borokni molo hinkhe borok je chonghorrokno sompotirok phalwi rang rwlaio Pitorrokni amolo. Hinkhe Pitorno rang rwnani bagwi borokni sompotino phalwi paikha. Haikhe aroni rang baksa narwgwi tei barano chonghorrokni yago rwphaikha. Aroni je rang, borokni sompoti phalmani rang, example o 10,000 rwgwi phalkha, borok je 5,000 hinkhe chonghorrokni aro rwphaikha, tei 5,000 hinkhe borok narwkkha, abo haikhe khaikha. A rang narwkmani bihik sawi manjak se. A rangno narwkmani bihik sawi manjak, Saparia sawi manjak je Anania narwkmani. Pitor bono hai hwnwi saka, "O Anania, tamo wngwi nwng Soitanno nini bwkhao habrwgwi kheto phalma rangni baksa narwgwi Phola Kwtharno kok tatal sapai kha de?" Pitor bono saka, "Tamoni wngwi nwng Soitanno nini bwkhao habrwgo?" hwnwi je Pitor saka. Nwng Pitor bono teibo saka je, "Nini Phola Kwtharno kok tatal sapai kha de?" hwnwi. Bo sawi se mano Phola Kwtharno kok tatal samani Pitor. Je Anania borokni sompoti phalwi je rangno narwkmani, baksa rang narwkmani, baksano rwphaimani. Saparia borokni sompoti phalwi rang narwkmani abo wngkha. Borokni je example o 10,000 rwgwi phalmani je 5,000 borok narwkkha, 5,000 hinkhe chonghorrokni yago yapharwi rwna hwnwi borok kainwi kok chaplaiwi je Kaitorni thani rwni hwnwi je uansugwi je Pitorni thani rwphaimani wngkha Anania. Samung swimani 5 ni simi 4 no chwng nailainai. Pitor borokno hai hwnwi saka, "Phalya sini abo nini ya diba? Phalya sini bo abo nini ya diba?" hwnwi Ananiano Pitor saka. "Phiya phalwi pai bo a rang nini ya diba? Je phalwi pai bo o rang nini ya diba?" hwnwi Pitor Ananiano saka. "Haikhe tamo wngwi nwng omo hai samung khlaina nang kha chong lang de? Nwng tamoni bagwi abo twi hai samung khainani bagwi nwng uansuk lang?" hwnwi saka. "Nwng borokno kok tatal sama klaiya, Kaitorno se sama klaio. Nwng borokno je Pitorrokno je tatal samani klaiya hwnwi sa, je borok bai baksa tongnairok tatal samani klaiya. Nwng Kaitorno se kok tatal sama klaio," hwnwi Pitor Ananiano saka. 5 pod. O kokno khnama loge logeno Anania bwtapsa khe klaiwi thwikha. O kokno khnamani je Pitor samani kokno khnawi nwng Phola Kwtharno se hamya samani klaio hwnwi samani loge logeno tama Anania bwtapsa khe klaiwi thwikha. Haikhe abono khnanairok jotono belai kirima hapjakha. O kokno khnama loge loge je borokni kamini borokrok kwbangma tongnairok, Pitorni kokno khnawi belai khe uanaha ba kirima hapjaklaikha. Bwtapsa khe klaiwi je Pitorni yakung tolao Anania klaiwi bini rang bai klaiwi thwikha. 5 odhaini 6 ni 8 pod. Siklarok phaiwi bini makno ri dul kha, haikhe twlangwi phobi kha. Ananiani makno borok je siklarok phaiwi bo bwtapsa khaiwi je Pitorni yakung tolao thwiwi paiwi siklarok phaiwi bono twlangwi phobi kha. Dam tam swkni ulo bini bihik aro phaikha. Dam tamni ulo hinkhe bini bihik phaikha, Ananiani bihik Saparia phaikha. Bo bwsai thwikha hwnwi sawi manya. Bo bwsai thwijak hwnwi sai manya, Anania thwijak hwnwi sai manya Saparia. Pitor bono hai hwnwi swngkha, "Ano salang, norokni kheto aswk khe da phal?" Pitor bono je swngkha, Ananiani bihikno Sapariano swngkha, "Norokni kheto aswk khe de phal?" Tamo hwnai je 10,000 bai phalmanino je borok je 5,000 bai phalo hwnwi borok saka. Pitor bono sagwi mano je bo saka, "I, aswk kheno phalo," hwnwi bo saka. Je 5,000 bai phalo hwnwi saka. Norokno ang example bai rwmani se, ida swijak kwrwi 10,000 rok hwnwi, ba 5,000 rok bo example bai samani je 10,000 rok bai phalka, te bujinani bagwi je 5,000 bai je rwphaikha hwnwi samani wngkha. Bini bagwi je aswk kheno phalo hwnwi bihik bo saka Pitorno, je Pitorno misa kok saka Ananiani bihik Saparia. 9 ni 10 pod. Haikhe Pitor bono hai hwnwi saka, "Tamo wngwi norok hik sainwi no Subraini pholano bandenani kok chaplai kha de?" Je Pitor borokno swngkha je Sapariano swngkha, "Norok je hik sai Kaitorno bandenani bagwi de norok kok chaplai kha?" hwnwi Pitor swngkha. "Nahadi, nwsaino phobnairok duglamo bachajak, borok nono bo tlangnai." Pitor bono saka je Sapariano je nwsai lai thwi se paijak, tabukbo nwsaino phobnairok je siklarok bachajak duglamo nono bo tilangwi thangnai hwnwi je Pitor saka. Loge logeno bo Pitorni yakungo bwtapsa khe klaiwi thwikha. Loge logeno Saparia bini kok khnama loge logeno bwtapsa khe klaiwi thwikha. Pitorni yakungo klaiwi thwikha. Siklarok phaiwi nukphai kha, nukphai ba bo kwthwi se. Haikhe borok bono twlangwi bwsaini gana o phubui kha. Siklarok phaiwi loge logeno tamo je Ananiani bihikno Sapariano je twlangwi bo je Anania thwinai jagao thangwi phubui kha. Kok khnama loge loge Saparia klaiwi thwimani. A jorao je siklarok phaiwi bono kilangwi thangnani bagwi phaikha bo Ananiani bihikno Sapariano. 11 pod. Haikhe mothani bebak borokrok bai o kokno khnanai bebak borokrok belai kirima hapjakha. O jorao je mothani je borok tongnairok belai khaiwi Pitorni kok khnama loge loge je Saparia bai Anania thwimani kokno khnagwi belai khaiwi uanajak kirilaijak. Chonghorrok samung khlaimani, chonghorrok samung khlaimani, uanamasingcha kirimasingcha samung khlaimani khnagwi mothani borokrok belai khaiwi kirima hablaijak.